Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semua? Mudah-mudahan dalam keadaan sehat walafiat. Ini hari ini kita mancing lagi teman-teman. Ini spot untuk kita mancing. Ini rencana kita mau buat tenda di sekitaran sini. Jadi kita mancing. Ini berhubung hari mau hujan, ini mendung-mendung. Buat tenda di sini biar enak mancingnya nanti. Sekaligus hasilnya nanti kita masak langsung di sini. Oke, saksikan terus ya seruannya. Teman-teman, saya sedang bersama rekan saya RJ Anak Kampung. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe ya teman-teman ya, biar channelnya makin berkembang. Oke, si Rian, si Bang Jamal, ya, teman-teman dengan si Bocil, si Nizam yang biasa. Alhamdulillah, satu ekor kanila mas bro, teman-teman. Kanilanya hitam-hitam ini, kanila liar. Dapat satu ekor ya. Iya, dapat lagi mas bro. Dapat anak nila lagi mas bro. Alhamdulillah. Lilis dah kau? Enggak. Ambil. Kita masak untuk di gulai rebung aja ini mas bro. Kecilnya nggak apa-apa. Padahal nggak dapat sama sekali nanti. Kampung umpannya habis ya. Makan yang ini mas bro. Acar ini. Oh, dapat mas bro. Ikan kangkung. Dapat ikan nila, umpan kangkung. Aduh, jatuh. Ini umpan kangkung tadi. Yang gedenya belum dapat. Ada mas bro. Kangkung. Umpannya kita hancur-hancurin dulu mas bro. Wah, ikan di sini panas sekali makan kangkung mas bro. Suka sekali dia. Apapun tadi saya nggak kerekam mas bro, teman-teman. Ini kameranya mati tadi, satu ekor pertama yang lumayan kasar, nggak kerekam juga tuh. Kameranya mati. Kita makan lumut. Mana tahu dimakannya. Wih, dapat. Woi, kenapa itu? Sini. Ini ikan wader kasar. Aduh, tidak kena sudah.
Rilis ini terlalu kecil, ini kita rilis aja, ambil yang lumayan lah size nya. Dalam tidak ya kau tuh? Oh, ikut cuy. Baju, aduh. Anakannya bro, pakai kangkung, 2 mata. Mulai ganas aja, sapu, Nak juga akhirnya. Apa lagi? Teker lagi. Ini kita pakai 2 kail ini kan. Biar double dia. Kangkung gulil. Tuh Mas Bro, teman. Kayaknya ikan belum mau makan, ya kita masak aja lah. Angkat ikan. Ini kita masak di sini aja lah, kita masak gulai rebung. Kita saksikan dulu. Jamal tidak mau nasi bro? Tidak. Hasil pancingan tadi teman-teman, kita masak aja langsung ya. Panas. Bumbunya lah, sabar lah. Masak dulu. Apa itu? Bumbunya tuh bawangnya coy. Yang ngecek tadi itu lupa ya. Biasanya mancing buat 9 anang kok. Masukin ikannya. Guys, makan guys. Hah? Oi, ikan. Mantap kan? Mantap ya Yan? Mantap. Oke, hari sudah hujan ini. Hujan, mudah-mudahan setelah hujan nanti ikannya banyak lagi. Teman-teman. Baik teman-teman. Kayaknya ini hujan nggak mau reda ini. Sementara kita break dulu. Kalau hujan reda mungkin kita lanjut, kalau enggak ya kita putuskan untuk pulang. Oke, sampai ketemu di episode berikutnya. Sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah.